Nimbad na oras yung manen papagayam, itaro kong daway kaya tintay mandingged. Titulo iti may sa manen napakasaritan, na income na pili ay tampok dito'y laing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon ngayon kay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Yak maklon ti panang pabain ni Esmeralda kanya. Naturay ni mama. Ngamusan na mabalosing-sing ti pagkayatak. Panag nakakdaytak ni Esmeralda. Senyorito, Ada kay kaya man kabat. sinublan ni Esmeralda nila kay Emiliano di kaladaan. Nagkuyog da nagawid. Dumngeg ka na imbag iti bagak kabat. Kidnapin yun ni Esmeralda. Senyorito Brandon. San mo ka di anang nagtikulak? Kidnapin yun ni Esmeralda. Nunaskan asad kanyo ti balayda. Rami din nyo. Kayat kong iti da ito agun daway. Saan kayon amapay? No day tati pangedeng nyo, senyorito. Ura inton bigat madlaan. Sakbay ang makasingising ti init inton bigat. Kayat kong idatag yun Esmeralda kanyak. Matungpal, akas iti pagayatan nyo, senyorito. Day tamot ngatan ti pangdayawakin ka. Numaramid mo ti karim. Matmaturog tupay lang ni mama. Masapol ang ilimbang konton ni Esmeralda. Sa dino ti pangilamangan nyo, senyorito. Saan ka na makibiyangpay? Sige, panawan akon. Sige, senyorito. Makisarita ka dagiti kadwak. Amang kidnap kin Esmeralda. Naskan a planwen mi anaimbag. Masapol ka di pay lang plan mo nyo. Sino man ang makatubang, patayin nyo. Matapag nga itinalimad a basement. Ti bilya ti pagilumangan ni senyorito Brandon kin Esmeralda. Jak lang amin. Kabisado ti ridaw tinalimad a silet. Ay, ad-adda man na nakaguran at ni Esmeralda. Awan ti mabalin ko. No saan at agtungpal iti maibiling kanyak. Mariro, namitlo nagdaras sa pinakidnap ni Senyorito Brandon Esmeralda. Kanya katano una ak ni Senyorito nga agpapas ang mangikot kan Esmeralda. Nukas pangari ka nagbaligi ak. Ang mga nupatayin na ni Senyorito Brandon. Kastilangan, taramida. Maalilaw ko pa nila kay Emiliano. At danton utang daan ay mbag anakem. Wan, agtignayak inton rabi. Uraik lang amay sugal na iti agbambantay iti villa. Napanunot ko asaan tayon nga urayan ti Sabadaw, Esmeralda. Inton parbangon mo't laeng, agin sayo tayo tumanen, kat aramidan tayo ti singasing mo. Sige, tatang. Umalatiwak iti balay dadamyan, tapno makapagsagana ta. Wen, tatang. Masapula nakasagana tayo na iti mabalin at pakaipasungal ngalan tayo adang-adang. Nakapimpintas launay agundaway. Bayat anatalikda, gapo iti pan nakatayen ti kabalyeraw. Dagdag ko tinagsaritaan niyo kang ni Emiliano. Talaga kaday asaan kayo nga malapdat pa. Nanang, panawanan ngagbali ti kapanunutan nyo. Saan nga iti agnanayon kat paadipon tayo iti butan? Ang anak ko. Saan tayo nga ipalubos nga irurumanda tayo latan? Saan akas karina ti panggapyo? Nabilag da. Adaw ti pasurot ni Senyorito Brandon. Adaw ti mairamraman anak ko. Saan mi at tarigagayan nga adda agbalin adak sanggasat?
Ngam saan tayo at tengel dagiti pasamak nanang. Ngam na mabalin, amin tayo, babae kan uping. Masursuro tayon ti lumabat. Ni tatang laki tinaytan. Mas daawak no apay ang nagbayag ni tatang. Ngam na sayat mo't, nakaturog ni nanang. Nay magarabim, Esmeralda. Ha? Talaga napintas ka. Manong Bruno? Pagmamauyungan na kalaunay ni Senyorito Brandon. As kanya. Uray pa nga tani gabat kat agar temutkan ka. Binaon nakakadi ni Senyorito Brandon? Di kag baligi ti daka sa panggap mo. Dumnid ka kanya. Agyaman kayo pa'y kani Ama Emiliano iti na itong ibagak. Nangag ko ti panang bilin ni Senyorito Brandon kani gabat. Tatlo kidnapin da ka. Ho, ay, Oh, nakadanon tayo nanang. ay, Umuna ka daw sa katulungan kayo makadisaan. ala anak ka, sige. Oh, yawat yun tayo mayo. Kumpot kayo kanya. Oo, ay, na. Ay, ako. Nay, sa dino da ito'y alugar. Nakita nga da nalabsan tayo akaunasan. Katurturudan mo, day tao'y. Pasot ka di pa'y laeng day tao'y ti Hacienda Margarita, anak ko. Uy, nanang. Sandahay ko mga itugot dito eh. Tama nga nagbutan kayo ang makangag kadagiti kanal buong ti paltog. Kanalbuong, kaya't mo asawan. Dito'y kayaw nga ginsayaw kan ni tatang mau. Uy, nanang. Sanda kayo ko mga ikuyog. Ngam ko na ni tatang. Amangan nung da kayo ti pagpupungtutan ni Senyorito Brandon. Ay, saan ka amawatan? Ibagak man lang ang tiagpaiso kada kayo. Imay ni Manong Bruno iji balay idirabi kat imbalaag na binili ni Senyorito Brandon dagiti pasurot na. Babaan ti panangid da ulo ni Manong Gabat. Tapno kidnapandak. Anya? Ay, saan ka di ang mamingga ni Senyorito Brandon itidaka sa panggap na ken ka, anak ka? Naminado ako na nagtuktong. Awan nang ilukat iti ridaw. Nakaulimak iti unag. Kasla awan tao. Napananda ko ma. Wano, maturog da pailaan. Sarkan tayo dana mo. Saan gayam ang nakatrangka ti ridaw. Tsak lang ti umunag kakadwa. Agbati kayo amin dito irwar. Ang magsipot kayo anay bag. Kasla awan tao. Iti daytoy nga oras. Nakariing da kuman. Madamada kuman nagkapkape. Dayta ti kusina. Sumragak iti kwarto ni Esmeralda. Aglawagan. Nadaripus-pus tayo matan itiling at isong agina na tayo pailahan. Sakbay nga ituloy tayo tiagin sayo. Nasken ang masursuro yo ti makiranget iti tinakyagan kakadwa. Awan atrasan tayo alaban. Ti sumaron nga sursurun tayo. Kat ti panagaramat tayo ti punyal. Kan ti panagsilo babaan ti tali iti tenged ti kalaban. Tap na makainot tayo ti bala no kas pangarigan. Kan babaan iti tali. Malapsot tayo ti punyal nga itarget tayo iti kalaban tayo. Ngayon magina na tayo pailahan kakadwa. Mabalin niyo pa iti mapanagkape. Sa Esmeralda, anya ti panagkunam. Podno nga tati impolong ni Bruno. No nakamakam ko na ijirabi pinagtinulungan ta kuman akinamag. Diyak ka mo tatang. Ngam na saysayate agsakbay. Kasla kayat ko ti mamati. Gaputan na bayagan na pagpangpanggapan na iti dakas ni Senyorito Brandon. Apay nga inaramid dayta ni Bruno ken ka. Diyak lang mo tatang.
Arig na liniputan na ni Senyorito Brandown. Dakes ti agparparit na kanyang. At dalakit di kasukat da ito nga inaramid ni Bruno. Anya nga ta, tatang? Diyak pala maibagakan ka dayta, Esmeralda. Ngam kabisadok ti kinatuso ni Bruno. Saan na nga aramidin dayjay no awan pampanunutin na akasukat na. Senyorito, Oh. Anya ti kunam. Napaay kayo anang kidnap ni Esmeralda. senyorito, awan pulos tao iti uneg ti balay. Uray ni Nana Susana. Padpada kayo laki ni Bruno! Senyorito, sinarag ko na Esmeralda iti kwarto na. Ang Napananda ko ma! kasla, napakadaan da ti daka sa panggap tayo. Amangan no, naglimang da kadag iti karo ba da? Sinirek ko mati kabalbalayan kat sinapol yoy da. Senyorito, May sakabot nga inutil. agsubli kami inton madamdama. Sana na si Katimapan. Baonek na borsyo kan karyas amang sirek kadag iti kabalbalayan. No asino ti mangilamlamang kadakwada. Patayik ida. Kasla makikita ko tinakaro apong top ni Senyorito Brandon. Pimalpak ni gabat. Sana mapalin nga baligi habang idadano si Tidayaw ni Esmeralda. Sakto timang sisip iti bang luna. Itinda ito yung inaramid ko. Andan utang daan na imbaga nakam kanyak. Kat sandan tulakid di makapagkudkud iti kidawag kadakwada. Nabursukan karyas. Papanandang ta. Kat nigabat. Umululugan iti agdan ti Villa. Kapalimitam ti pangam gabat. Di na nga rin nakakadin ni Senyorito Brandon. Imbili ni Senyorito Brandon. Akidnapin mi ni Esmeralda. Ngam, awan tao iti balay da. Amukon. Ket gaputa na paay ka. Dinanog na ka ni Senyorito Brandon. Awan pulos tao iti balay da, Bruno. Kasla nasakbayan dati panggap mi. Amangan no adda nang ibaga kadakwada. Sana nakapapati na itang imbakam. Asino ko mati agipolong? Di pa ikat patayan ni Senyorito Brandon timang lilipot. Tay tangarod ti pampanunutak. Malagip ko lakit ngarod ti na isurat ti kabalyero. Nga adda na allukoy mi idi kadag iti kakadwa tayo. Kasla pabasulan nakbutan. No makadanon dahi taka ni Senyorito. Kat dangran nakmanan. Patayin ka! Pudno ti imbalaag ni Manong Bruno kanyak iti rabi itatang. Nangag tayo amin ti impulong ni ambot kada tayo. Nakita nati pa ng sirrek ni Manong gabat iti balay tayo. Ti awanan bain. Tatang, nakasingisingan ti init. Mapan kailatag trabaho ni ti kalandaan. Wine. Amangan no pampanunutin ni Senyorito Brandon. Api manaw tayon iti asyenda. Nga makigtutulaan inton makita dak ijay kalandaan. Wen tatang, oray tadadaan mo takatwami kan nanang. Umay kito sukunan ito palang. Ibagak to sa dinaw pasatipang kita amto kada kami. Naimbaglakit din tanasakbayan tayo ti pimanaw ijay balay. Kahit anyang arod ti aramidan tayo. Ag tinulong kami kan nanang agda iti bulbulong at pagbalo tayon to kas kabalyero. Oray ni ambot. Kaya't nakano ti makikadwa kada tayo. Ubing iti makatawan ngam siyak. Ngam natayag kan nabiskad ti pamagina. Wan, mabalin. Napigsa katulungan tayo. Walo tayon ton, Esmeralda.
Baring addan to pa'y maalukoy tayo ang makikadwa kada tayo. Maburbur siya anak talaga. Kasla napakadaan ni Esmeralda ti panggap mi. Amang kidnap kan ko na. Uray ni Nana Susana. Ket awan iti balayda. Angam napanandang ata. Jakla na panunot asarakan dagiti balbalay. Dagiti trabador. Dandanimot nga tan ang makasubli dagiti binaon ni Senyorito Brandon. Dakkel ti atap ko nga adda pa ka inaigan ni Bruno. Ang apay nga inaramid na dayta. Adda lakit di dakas apang panggapan ni Bruno. Kakaasimanin kini Senyorito Brandon. Nukas pangarigan mapanagnakak. Apod no ti atap ko. Dapat. Oh, nanabarang. Apay ngayon nasit gandak. Ada ka di bagayo kanyak? Nakita ti panagsarita yung kini Bruno. Nadlaw ko ang makapungtot tilangan ni Bruno. Ti amok itay kit. Agtinangran kayo. Agpapawangar pa lang ni Bruno. Nangagyo ka diti nagsaritaan may nanabarang? Saan? Ngam no agtinangran kayo kumaitay. Asitgan kayo nga anawaan. Amang ano da kayo upay, ti madangran. Ne, napanan anasapa da kiti kakadwam. Nanabarang, nasaysaya at nusan kayo agsaludsot pa. No awan dahi ti kabalbalayan. Sa dirong harod tinaglilim anta. Brandon, anya day takapungtot mo abig-bigat. Kwa, mama. Ada ka di ka mo ha. Nasapa binaon ko dagiti tao tayo. Ngayon daulwan ni gabat anapan iti kabalbalayan. Ngam awan kano da Esmeralda iti balayda. Pinagsublik da borsyo kan karyas. Sinerik da dagiti babalay iya purok. Ngam awan da kano. Kat napananda nga ron. Nasayap no pimanaw dan. Ngam mabit na ang Brandon. Apay, ang maparikutan ka lang unay. Kwa, mama. Madamdaman to ngagsarita tayo. Aday bilin ko kinigabat. Adan sakit di ilimlimod mo kanyak. Ha, mamwak tumat lang, Brandon. Agmalem kami pa'y amang gaig itinabati iti kaladaan. Ay, pailepas lakit din ni Doña Margarita. Tinangig ko kadagiti pasurot na. Papaarado nan intong bigat. Tapno mamulaanan iti unas. Ni, dimtenggayan bigamat. So ti agtarong dito niya. Partakan nyo tagtrabaho. Nudiyo kaya't ti malatigo. Masapol ang mairing pasyo agay kanti kaladaan. Aging gainton malam. Ama Emiliano. Kasla nakigtot ka nakakita kanyak gabat. Ha? Kwa? Gaputa saan kayo ang nagbaligi. Iti dakes apang gepyo ken Esmeralda. Tiam mo ni Senyorito Brandon. Kan Doña Margarita. Pimanaw kayo ni ti asyenda. Saan kamin to apumanaw iti asyenda? Aging gaasaan mi amatonton ti kalintagan mi. Amuyo la kay Emiliano. Kanayon kayo ako markarit. Gaputa awan gaway mi. No awan kabailan mi. Nagbaligi kayo kumaan ang kidnap iti anak kaw. Awan ti amok iti bagbagayo, Ama Emiliano. Kahit na kaila kumakasarita ni Senyorito Brandon. Saan na kamin nga ulbuden pa'y? Talaga arino keren ti panunot mo. No sa dino ti nagtaudam a lugar. Aging gaagabat ka iti Asyenda Margarita. Mabalin nga agpapada tayo ang mamirmiraot. Ngam anya tiriknam. Asino ka ita, gabat? Kaya't dakpay konsensyaan. Dita kayong manlaan.
Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Gusto daytan, ambot. Bumapakan. Nukurang to pa dayto eh. At dapat pangalan iti sa bali iti dadya paset. Ay, mano ka di amin da ito, Esmeralda. Walo abado. Manipod iti daitan tayo abulong ti kayo. May kawalo ni ambot. Ay, ubeng ni ambot ngem iti sika. Sa mairaman iti da ito'y alaban. Nudak sanggasa at no maipasungal-ngal kayo iti rangay. Saan pala aday tati panunutan yung nanang? Ala, ituloy tayo kit din ti agdait. Ambot, nabannog ka nagpukan. Agina na ka pa'y laay. Ada pa panantayin ton madamdama. Ngam, ay, saan tagayam ang mabalin nga ibahati ni nanang? Si Kantulatan. Ada ngamin kasaban iti dadya apaset. Naimbaglang anayon ti pamadpad tayo. Inkaagala iti naluma sa ba? Ay, Esmeralda anak ko. At damay sa pagtantanakak. Nudumtang dagiti pasurot ni Senyorito Brandon. Uwan karot. Abot, agsipot ka ha. Alistuan niyo tiyang libas ng kaspangarikan. Maamon matlaang ni Senyorito Brandon nga may nagtrabaho ni Ama Emiliano dito kaladaan. Madaksanak lakit di. Sigurado adusaan nakmanan. Ang mga nupagatapan nakpay. Asyak tinang pakdar kada Esmeralda kanila kay Emiliano. Nasakbayan dati mapasamak. Agatapak at talaga kini Bruno. Anya nga tati pangpanggapan na. Kumigpig sa akmatlangan na nabarang. Masapol nga gwat-watak. Nairtingan na ito orat ko. Kit, aggaraw-garaw ka ngamin, Bruno. Kasla, awan mat ngaminin, sir-sirpeng. Nagsaw ka manan. Si kanto lang at iti pagwat-watak ni. Panawan ka no kasta ti ibagbagam kanya. Pinanawan ako. Naplano kon taramidag. Tapnusan dakon amansoy. Pudno kalangan kanyak, Brandon. Mamwak tumutlang no anya tilimlimod mo kanyak. Mama, No di ka pa'y lagpudno, ibilin ko kini karyas nga isagana na ti karwahe. Danunat ni kabat iti kaledan. agkoyog tayong tulaangan hinton madamdama. Kaya't ko amaamuan na pa nila ka Emiliano iti kalidaan. Kasano pa'y amapan no pimanaw dan. Aglimlimbang dalaang, mama. Diyak amo. No kasano anasakbayan dati panang kidnap ko madagabat kan ni Esmeralda. Aniya ti kinunab. Salbag ka, Brandon. Sandak amalapdan iti kayat kong aramiden, mama. Iraman ko apakemagdaama Emiliano ken Nana Susana. Ket ipupuk ko iday tinalimod a kwarto iti basement ti bilya. Ket inot da amatay. Nagsublimot ni Gabat. Ay, apay nga ta. Hoy, kaban. Pasarita ka man? Adda ka dinas ka na pagsaritaan ta, Bruno. Agdardarasak. Addanas ka nga ibagak kini Senyorito Brandon. Nakitak ngamin nila kay Emiliano iti kaladaan. Naturad mo't na di alakay. Kalpasan nga inimbanganda kayo. Napan pala nagtrabaho. Saan da ka no apimanaw iti asyenda? Adda ka no lang napananda. O sige, panawan kan. Mabit lang. Sarsarita ka pa eh. Luko na di alakay. Kasla ko marakarit. Kunam nanda kabalan na. Ni. Saan na ka na sinumbatan ni Gabat, Bruno? Talagang sangag dardaras.
Anya nga tati aramidan ni Senyorito Brandon. Numaamuan na nga ada ni Emiliano iti kaligdaan. Kamagan na lakit di. Urusan patayan nan. Kaasimot ni Emiliano. Oy, madaksan kayo ka ni senyorito. No isakit yun nagiti trabahador. Akin, apay ako na makaasi nila kay Emiliano no patayan ni senyorito Brandon. Makarik na pa'y nga ron iti sakit no natayan. Ti pamilya na ti kakaasi. Anya ti kunam. Addan nila ka Emiliano iti kalidaan. Katanya tinaramid mo kang kwa. Senyorito, kaslaam muna at talaga ti panggap tayo kun kuana. Saan da ka no apimanaw? Linoloko. San ka ding awan na danon nyo iti balayda? Pinasirrekupay ka na bursyo kan karyas. Ti kabalbalayan na ti trabahador. Adda ka no lang napananda, senyorito. Kat Esmeralda kan Nana Susana. Sa dino tayo handa? Kwa, day tati san ko sa lutsod, senyorito. Di ka pa'y nagpanon. Nangayab ka kuman iti kadwam. Anapan iti balay dala ka Emiliano. Kat intuloy yu akinidnap ni Esmeralda. Iraman nyo ni Bagat Susana. Kan kamagan nyo ko nila ka Emiliano. Mangayabak nga ro iti kadwa, senyorito. Saan? Siyak titong palam, gaba. Mama, imbagak kada kayo itay. Asan kayo ang makibiyang? Siyak ti ba tong Pal Brandon? Maawatam? Nagipulong lakit dinigabat kan Senyorito Brandon. Anya nga tati sumaruno nga aramidan da. Amangan no sa pulen da ni Esmeralda kan Susana. Ay, sabagay. Kabailan ni Esmeralda asalak ni Banti Bagina. Ngam sigurado ariribok ti mapasamak. Ni Susana ti pampanunutag. Amangan luan niya ti mapasamak ken kuana. Nagbali ti panunot ko, nanang. Agawit tayo matlangi di banay. Amangan no sa pulen da tayo dagiti pasurot ni Senyorito Brandon. Kat makita da tayo ditoy. Ay, naimbag ta na panunot mo da ita. Kanuan niya ti aramidin da kada tayaw. Sa anak ang mabutay nanang. Nakasagana kita nyaman na mapasamak. Anak ko, saan mo akabailan ida? Ak may sakalaang, e dintaw anagaduda. Da kayo ti ada pang panunutot, nanang. Diyak kaya't nga dadakas sa mapasamak kada kayo. Numabalain, saan nyo laangan nga ituloy ti panggapyaw anak ko? Nairugimin, nanang. Masapol nga ilipas mi dayto eh. Un kayam, agpatulong ak amang ipakti kadagito'y wana tayo. Pa'y nanak iti naramit ni mama. Na'y matangan pa'y nikabat. Jakit din na ipilit ti kahit ko. Talaga asa na kahit ni mama nga sa wag ni Esmeralda. Ura imbagak ng ipupuk ko ida iti narlimod asilid. Mapantayo ka din, senyorito. Apaman na makapagsarita kami kanila ka Emiliano. Kamagan nyo. Kat pagpudnuan nyo no sa dino ti ayan di Esmeralda kan Bagat Susana. Kalpasan na. Anya ti sumarunong aramidan tayo, senyorito. Ituloy tayo akamagan dagiti talo. Anya? Apay ang nakigtot ka? San ani mamati makalapod iti kahit ko nga ramidan? Maawatam gabat. Inayabanda ka no, senyora. Ha! Apayakas lamang butbutan ka, Bruno. Talaga ka diyan nagbalin kan nga inutil? Kwa, senyora. Anya ka diti bagayo kanyak. Kabaalam ka diti ag kabalyo? Agpakadak ko mga rod, senyora. Pinayabandak man.
kasapula kami kagwat-wat. At da pang ibaunakan ka. Kayat ko apapan mo kita na Esmeralda kan Susana iti balayda. Kunak man no pimanaw da ni ti asyenda. Tonto! Noan niya ti ibiling ko isulaan kitong palam mawatam. Ay, sige, senyora. Saan ka amang ikuyog iti kadwam? Si kalaang timapan. Tilaan kayat ko amaamuan, kat no adda da Esmeralda kan Susana iti balayda. Ngam no naglamangdan, pumanaw dalangan dito'y Villa. Tano saan? Si Katibili na kapagpatay ka dakwada, tapno awanan ni Esmeralda apag mamauyungan ni Branton. Nagsubli ni Kabat. Kadwana ni Senyorito Brandon. Dakas ti agparparik na kanyak. Ngam no anyaman ti mapasabak kanyak, Diyos ko. Da kayo laengan ti makaamo kanyak. Imbaon ko dagiti pasurot ko. Taday bagak ka na kayo la kay Emiliano. Ngam inlimangandak. Saan kayo nga inlimangan, Senyorito? Kasano nga ibagayo nga inlimangan kayo kat kasangsangodak? Sana ka makilinlino ko la kay Emiliano. Anya ka di manang tinakabasulak ka na kayaw. Gabat! Kanda kayo dita! Kamagan nyo na itaalakay! Ibatanda ka. Apay, Senyorito Brandon, anya tinakabasulak ka na kayo. San kayo nga gulagol? Sa akong timakamu iti da ito alakay, senyorito. Ibatanda ko na ka. Sige! Gulagol ka! Pabutakag dita banga-banga miti paltog ko. Diyos ko, nugasat ko ti matay. Saan ko maapay lang nga ita? No kayat yo pa iti agbyag ama Emiliano. Agtulnog kayo langan. Dahito iti tandaanam la kay Emiliano. No saan nyo ang maiparang ni Esmeralda kaniya? Gudasan kayo. Manong Bruno? Saan ka ngagbutang kanya, Esmeralda? Awan nagas nga ramidikan ka. No saan ka binalagan? Ang mga nun nalpasan na kakuman ni Senyorito Brandon. Dinunas na kuman ti dayaw mo. Apay nga da ka? Amom, dayawag ti kinalain niyo nga aglaman. Ngam tibidot mo, nagsubli kayo pailan. Awan ti rumpa nga pagbutngan mi. Saan kami apumanaw dito Villa? Aging gay ti saan mi amatunton ti kalintigan mi. Nalain. Nalain. Anya talaga ti rantam, Manong Bruno? Saan ko ngay pulong nagitibagbagam kanya? Nga, adan to kidawag akasukat na. Anya day ta? Diyak pa'y may bagay ta. Nga masapol lang nakasagana kan. Hala, diyak ako nagbayag. Nagtungpalak lang itibilin ni Doña Margarita. Tadayaw mo ti may santo akidawag akasukat na. Kiyawanan pain. Tiyak to'y palubos nga dama kay dadanas kanyak. Ipaay ko lang ti bakik iti lalaki ngay ayatek. Ngamawan. Natayan. Ay, Esmeralda, naipaglakit din tapi manawan ni Bruno. Nana, umasilig kaya. Kung naknuad danda ka, nga ramidin nakadata. Binaon ka no ni Doña Margarita, nanang. Urasan ngayon baga ni Manong Bruno tirantana. Amok. Kaya't amaamuan ni Doña Margarita no sa dinong ti ayanta. Ay, naibaglaang ita na panunot mo nga kaawita. Agam, anak ko, anya ti sumarunaw ang mapasamak. Dahil ti jak masungbatan, nanang. Ay, di tatang mo ti pampanunutag. Amagno, at niya tinaramid dan kan kuha na. Amagno pinatay dan na ko. Nanang, di kagsangit. Ay na, kasano adyak magkasangit iti kastoy ang mapaspasamak ka na tayo. Saan akas to'y tirumbang apara ka datayo? Ngam adda pagpatinggaan ti kinadakas ta.
Ara pa apat pa laing ni Esmeralda. Talaga ang pintas. No ito, ti pangatiwak ka ni Senyorito Brandon. Mapne ka kon iti panakipalas ko. No agtokyad ni Esmeralda, gudasak ina nga gama. Nga masapo la maalukoy ko pa'y ida, iti kayat ko ang mapasama ka. Bruno, itay pa'y nga urayan na ka ni Senyora. Ay, Panahawan na kami kin ni Bruno, Brang. Saan ka ngagdengag, iti saritaan mi? nanaparang. Yalan nakto iti danom, mawawak. Panawan kayo nga ruden, Bruno, Senyora. Madamdaman ton nga uminom ka. Mapan kan tulatan, iti ayan ni Barang, yung kusina. Senyora, adamot na Esmeralda kang nanasusana di balay da. Kunak no pimanaw dan. Mangayab kay ti kaduang Bruno. Sumurtak ka na kayo. Mapantay iti balay, dala kay Emiliano. Sumurot kayo kada kami, senyora. Wan, saan mo ka di amawatan din baga? Barango may kapampay dito, darasat. Wan, Senyora, umaya ka. Anya nga tati panggapin ni Doña Margarita. Delikadong sa Esmeralda. Nabayag ka na yan. Senyora. In ka ibaga ka ni Karyas nga isang kanan nati karwahe. Sumurtak ka na Bruno. Siya kung di makamamang ibaga ka ni Karyas, senyora. Inakon. Ne, in ka nga lati-lati ko kan shotgun iti kwarto, Barang. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nakapanawon da Doña Margarita. Ay, ad-adan ti pa nag-nervous ka. Ay, nakabutbutang nga talaga ni Doña Margarita. Intugot na tilati ko kan shotgun. Unak man no pimanaw ang dala kay Emiliano iti asyenda. Ay, saan ko ang maawatan dagiti mapaspasamak? Nariribuklat ta. Manipod pinatay da day di dun sa bilyanan. Nakatanon tayo diti kabalbalayan la kay Emiliano. Bruno, tulungam ang makadisagi ti kabalyo. Ay, kabalak ti dumasaag nga awan tumulong kanyak. Balagan ka la kay Emiliano. Masapol la may parang mo kanyak ni Esmeralda. Kasano nga taday ko eh. No inturong ko kumada Senyorito Brandon iti katurturudan. Maduktalan dalakit diti panagin sayo may. Kabalyo. Senyorito, adda naggaraigi a kabalyo. Ti kabalyo ni Esmeralda. Kabalyo ni Esmeralda kunam gabat. Jaklakit jak biddot, senyorito. Ti kabalyo ni Esmeralda dayay. Anya. Nagngig ko titi magtagabat kan Senyorito Brandon, Esmeralda. Katwada ni tatang mo. Anya? Kaya po, abang ano adamot ang dakas ngay naramid da kan ni tatang mo, anak ko. Nyapay lang ti aramitan nyo, Ama Emiliano. Kas imbilin ni Senyorito Brandon kada kayo. Pukawan nyo da Esmeralda kan Nana Susana. Pukawan nyo ita. Ay, Diyos ko. Ay, Diyos ko. Nanang, siyak lang ti sumango kadamanong gabat kan Senyorito Brandon. Hansan, anak ko. Abang ano anya tinakas nga ramidin da kada kayo kan ni tatang mo. Naimbag tarimwar ka lang Esmeralda. Kung nakman pimanaw kayo dito asyenda. Saan kami to pumanaw dito asyenda? Aging gay ti saan may matuntun ti kalintigan mi. Anya kalintigan ti bagbagam. Anya pa lang tararamay din nyo. Kamagan yun, Esmeralda. Lumasat kayo pa'y itirabaw ti bangkay kaw.
Sakbay nga agbaligi kayo iti dakas apang gapyo ken ni Esmeralda. Talaga karkaritin nakla ka Emiliano. Kaya't yun ti matay. Ha? Kakadwa! Amo yung tarami ninyo! Saan? Ay! Nupatayin yun ni Emiliano! Ayun dakbatan! Nanang! Saan? Ay, da kayo! Balbalagan kayo! Nadadaka sa mapasamak ka na dadakil ko! Magipinatayak ka na kayo! Kaslad na ka ba alam, Esmeralda? Nalupoy ka lang nga babae. Umay ka. Kaya't mo ka di may matangan, dagiti dadakkel mo, kan dagiti kaburukam. Ti panang idadanas ko king ka, Esmeralda. Ayok ka, Brandon! Ayok ka! Pangasay, Emiliano! Pangasay! Saan ka lumaban? Ay, patayin na kabila agad! Ngam ti makita mi pa, di pa nangidadanas mo ka ni Esmeralda! Anya na ito akinamaang. Ibata nyo ni Esmeralda, no diyo kaya tasyak timang patay ka na kayo. Mama, anya ti kadayo dito eh. Kunakasan kayo ang makibiyang. Nanunagin ka, Bruno. Anya ti kata sa munda ito eh. Ang tungtong palak lang iti bilin, senyorito. Anya pa ilang ter aramidem gabat, ha? Bruno, awatem to'y shotgun. Uwan, senyora. Kapimpintas na ito akong taway. Mama, Anya gabat! Ibata nyo ni Esmeralda mo na ibilin ko kini Bruno. Maminsan na putok ti shotgun, matay kayo amin. sige, kakadwa. Sumurot ka kanya, gabat. Kat si Kamat Bruno, agsalita tanto na makasubli kayo kan mama, ije Villa. Kat bantayam anay bag. At dalangga ka sa mapasamak kinima, agsumbat ka. Anya kumatida ka sa mapasama kanyak, Brandon? No dagito'y lakita ti tao. Sana ka mabutag. Emiliano! Susana! Kaya't kayo akasarita! Adda sumagmamano kayat ko sa lodsudan ni Emiliano. Kaya't ko asong batan na kitinalintag. Anya dayta, Doña Margarita. Senyora ko ng kanyak. Tonto ka, Emiliano. Apay masapol nga ibalikas mo pa'y tinagan ko. Tapno na dara sa malpas ti pagsaritaan ta, may salaan ti sa lodsudan. Sa dino tinapanan nyo iti parbangon. Karbangak ti mangiliklik iti pamilyak, senyora. Nangruna ken Esmeralda nga anak ko. Jak kayat ama idadanes ti dayaw na. Taasino ti mangidadanas kan kuana? Panagkunak. Saanan anas ken asong batak day ta asarod sudyaw. Masapo na sumungbat ka. Kat da ito'y titandaanam. Saan ko pagtatakuran ti anak mo para kani Brandon nga anak ko? Mawatam? Mawatam, ha? Senyora. Kunak ka di akita naklatan kasta. Kunak ka di amulang anak. Pimanaw kamot lang ni tay bigat inlaylayon nyo kumaan ti rimwari ti asyenda. Nalawa ti ruwaga ti asyenda Margarita. Uray asino kada kayo. Nawaya kayo pumanaw. Saan kayo apag natakunat? Senyorito Brandon. Ay, nanabarang. Mangyag kayo iti sa bali abaso. Saan ko ang masapol ti baso? Intangkot na latan, senyorito Brandon. May sapote. Makapong tutak launay di napasamag kawad. No apay anak ibiyang ni mama. Nalpas ko man. Ay, dahito yung tibaso gabat. Nanabarang. Agan-anad kayo ngamin. Dandanin na riduman ti sa kayo. Nangagyo lang arudan, ti panang ibarsak ko iti baso. Di ka payagan anad. Yung iti rupayo, ti pang ibarsak kiti na iti buti. Ay, isa ka niya. Panaw! Nagadukit din na tao. Kabat, sumbre ka kunti kwarto ka. Magsubli ka iti kalidaan. Noan niya tibilin ko. Aramidam, panawan ako nito eh. San ama paling nayak makasaritan ni mama.
kayo tapno mabang-aran kayo. Yaman na ka na ko. Kung nagnoan niya ti mapasama kita yan. No sana dimtang ni Doña Margarita. Ang mga no nagbaligi ko man ni Brandon anang ipanawkin ka. Nakus pag-abakal. Kaya't na tayo apumanaw iti bilya. Apo, palubusan na tayo mo lagayam. Saan? Saan tayo apumanaw? Agam, ay, urayan tayo kadipay nga agbaligi ni Senyorito Brandon ni Tidaka sa pangpanggapan na kini Esmeralda. Day tatisan kumot ngay palubos nanang. Nakasagana ka makipin na tayo. Nakasaysaya at kumagundaway. Sayang, napay kuman ni Gabat. Ure ni Senyorito Brandon kat napirpirsay kuman ti bangkay na. Amangan no neramaraman kuman Esmeralda. Pinapatag kukwak kuman ti Hacienda Margarita. Baknanga kuman. Nasiputak akinusilapan nak ni Senyorito Brandon. Awan to ti makamo. Asyak tinang balaag ni Esmeralda. Mausar ko na ganyang agama. Iti plano. Ket nagkid-kid da. Patayok ida. Agraman ni Bakit Susana. Amo ka nasakit tinakam mo iti naramid ko, Brandon. Ha! Talaga pagmamauyungam ni Esmeralda. Inlemenganda ka lang arudan ni tay bigat. Baybayan dak malatan. Nanya di kahit kong aramidan mo. Ha! Saan na mabalin? Diyak kaya ta pagbibisinam day jay ababay. Kasanuan amuan nyo. Nga dan Esmeralda iti dadya balay. Itay nakapanaw kayo kingabat. Binaon ko ni Bruno. Nagsubli anagos kalpasan na namuan na nga adda na Esmeralda kan Susana iti balayda. Apay ang nagtalik kayo kini Bruno. Saan mo na problema pa dita, Brandon? Nung maipatungpal na nagiti kayat ko ang mapasamak, maisubli di pa nagtalik ko kenkwana. Naditag Senyorito. Nagtungpalak lang iti bili ni Doña Margarita. Diyan ka mo agdiritso kayo kadagapat iti kabalbalayan. Nagasat ka tadapay la pa nagtalit ni mamaking Bruno. Ngamti kayat ko amamuan. Kasanuan amuam nga da Esmeralda yabalayda. Binaunak ni mamang niyo, Senyorito. Kat adamat gayam da Esmeralda kung nanasusana iti balayda. Kalpasan anapa ay ni gabat kandagiti kadwana anang kidnap ken Esmeralda. Nang ibauna kiti sa bali anapa ni Jay. Ngam talaga nga awan tao iti balayda. Sinirrig dapay dagiti kabalbalayan. Naitan, tisan ko ang masumbatan, Senyorito. Nalalibtakak nga dapay lang, ngam dagiti pasurot siyo. Anyati ko na. Karkarito na ka diya. Saan, Senyorito? Ngam nasyak nga tati binaul niyo, amang kamag ka ni Esmeralda. Saan nakapagbalinin atun kayat mo at talaga patayin kan? Saan na, Senyorito? Pakawarin ta ko ma. Saan nyo ang nagustuhan? Nagitimbag ah. Nakaramanak man ka ni Senyorito Brandon. Basol kumot lang. Nainsulto ka nagitimbag ah. Kas nakarkarita kumot nga minan. Pasit amin ti panagibalas ko nita. Gapo, iti panang sikap ko kadakwada. Sana nagbaligi na gabat namang kamag ka ni Esmeralda. Nay, pandan ni gabat. Nakaapoy ka talagang Bruno. Saan ka di nabayagan akayat nagapatayan? Nakapimpintas kumagundaway itay. Sika tinalawag nga inutil.
Damat lagayam ni Esmeralda di balay da. Day tangarod ti pampanunutag. Kasano an amam nga adda ni Esmeralda ije balayda? Binaunak nga rod ni Doña Margarita. Saan ka kadi ang makawawat? Ti saan ko amawatan? Kasla napakadaan ni Esmeralda. Ti ipapanmi ije balayda. Anya tiyambok iti dayta. Inutil ka talaga. Di kay pala ngamin nagtignay idirapi. Ay, naimbaglaang ang tawan ti Dakas anak pasamak. Agasap, taintugot ni Doña Margarita ti latigo kan shotgun. Saan nyo gayam nga mo ti si bubukal ana pasamak na nabarang? Dandani ako natahitap no amuyo. Anya? Naipanaw mi kuman ni Esmeralda no saan adimtang ni Doña Margarita. Imbilin ni Senyora ngay batak ni Esmeralda. Nakaskas ka. Saan akayat ni Doña Margarita apag mauyungan ni Senyorito Brandon ni Esmeralda? Napintas mat kami ni Esmeralda. No, idilig mo kini Fatima. Napudawla ni Fatima. Ang iwat yun, Ana Barang. Ay, Numangag na kayo ni Doña Margarita. Ang mga noan niya ti panunutan na. panawad ka man lang arugan. Dakkel ti atap ko. Nga dapa ka inaigan ni Bruno. No apay anapaay kami anang kemagkin ni Esmeralda. Hangam, apay nga inaramid na dayta. Delikado lakit dikin ni Senyorito Brandon. No maamuan na ti inaran. Tatang, kaltaangan tirabi. Ngam siriring kayo kailangan? Inuray ko ang makaturog ni nanang mo. Tapno saan na amanggag ti pagsaritaan ta, Esmeralda. Naimbag ta na panunod yo tinagawid dito'y balay itay aldaw. Pinampanunot kayo min tatang. Amangan no persaan da kayo ngagpod no. Impeteng kaw asaan tayo nga inlimangan ida. Ngam pinilit dak asimurot kadakwada. Nalaos ti butang ni nanang itinapasama kitay malam. Kaslaan da ngamin matay. Gapo itinapasamak. Ad-adda asaganaan tayo ti panakidanganang tayo. Kadagiti pasurot ni Senyorito Brandon. Wan, ipamaysa tayo ti agin sayo inton bigat. Parbangunan tayo ti pumanaw. Tapno awan makadlaw kada tayo. Ti pampanunotag. No itugot tayo ni nanang mo. Amangan no agsubli dagiti pasurot ni Senyorito Brandon. Ket maduktalan da nga awan manan tao dito'y balay. Nagmalmalim asaan da tayo pinagulimak iti kalman tatang. Saan damat nga tayo nagsubli? Nasaysaya at nga rod no itugot tayo ni nanang mo. Wan, ala, hintay maturugan tatang. Masapa tayo itong agriing no bigat. Sige, umuna ak nga roden, Esmeralda. Wan tatang, sumaron mo ak tumaten. Nakaw, tinapasawag kada kami itinagmalam. Pagkarupan da nga ta, awan pagpatingkaan, ti kinabilid da. Kaputa na tayo ni Kabalyero. Panagkita dakit nalupuyak laan ang babae. Ipakitak. Siyak ti sumukat ti Kabalyero. Naridam na itagbampan tayo ti ruangan. Sa nakas idirabi, ang nalibasak na. Saan pa nga ito ti panagtignay ko? Ni magsagana da Doña Margarita kan Senyorito Brandon. Babaen kada Esmeralda kan lakay Emiliano. Mabalas kuida. Sugak ida amang laban kada ko na. Ket inton maagaw kon ti asyenda.
Ngan kalpasan amapatay ko iday tinakaamis awagas. Isarunok apatayin dala kay Emiliano ken bakit Susana. Ket asawa ni Esmeralda. Emiliano, anya ka di oras ain. Anya daytar aramida. Isagsaganak dagiti itugot tayo, Susana. Agmurmuray kan. Pattapatak apasado alas 2 iti parbangon na yun. Nagsapan. Kan papanantayaw. Winaw. Ituloy yung kadimanan ti aging sayaw. Saan kayo kadik ang napabutngan iti napasamak iti kalman? Ad-addan amasapul asaganaan mi. Ti panang dupirmi iti kinabilag dagiti asyenderaw. Narangkas na launay, Susana. Saan ka ngagtaktak iti oras? Bumangon kan. Oray ituloy munton ti maturog iti katurturodan. Ay, Agkapi tayong tapno madengngep tarusok mo. ay, Emiliano aya. Mabutbuto nga kadagiti ar-aramiden yaw ken Esmeralda. Saan ko mga rumbang nga iramraman mo ni Esmeralda? Sorsorwem apatangkanen tinagem mo, Susana. Nagsapa kayo na nakariin, senyorito. Itimplaan kayo ka din, iti kapiyaw. Damagem pay lang. Anya kumati sa baling aramidek diti kusina. Mun gayam. Nadlaw mo ka din no nakaringan ni Gabat. Yaklaan mo, senyorito. Saan nagpay arimuar dito'y bilya? Pulso-pulso titorog ko. Giyak na gustuhan tinapasama kini kalman na. Saan kumarumbang asopringan ni mama dagiti kahit kong aramidan. O sige, timplaan na kon. Wan, senyorito. Anyaman nga tanti. Sumaruno nga aramidan ni senyorito Brandon. Ano? Kanayon matlaang ang nagsitsindong karak. Oray si kagayam gabat, nakariin ka. Talaga naridam kayo apasurot ni Senyorito Brandon. Oh, apay, saan mo ka din nga ibilang apasurot na ka ni Senyorito Brandon? Pasurot na klaang ni Doña Margarita. Pagkat katawan nagsakit di, Bruno. Adda pala pa nagtalag ni Doña Margarita kanya. Kita pasama kiti kalman. Bruno, kaltaangan ti rabii, idi nakita ka nagpagnapagna. Anya? Papaya sisiman na. Binilin nak ni Senyorito Brandon asimon ka. Agatap, asikati ng pakdaar kin ni Esmeralda nga aglemeng da kadala kay Emiliano ken Nana Susana. Anya't sasawam? Adda pamaneknek mo, ha? Ala, gusto na ita pa nagpaputok tayo kakadwa. Ipamaysa tayo tayo ginsayo itangal daw. Tapno nakasagana tayo makidaganang kadagiti masungad ngal daw. Ngayon masapol, ininutin tayo dagiti bala asinamsam tayo iti radyo. Nahimbaglaengan ta na panunot ti kabalyero ti mangidaulo kada tayo nga agsamsam iti armas ken bala. Iso nga oray na tayo ti kabalyero. Adda pa kalaglagi-pan tayo ken kuana. Ala, agin na tayo, tainton madamdama. Agin sayo tayo manon. Iti panagusar, iti punyal, kentali. Babaen iti dayta awagas. Makiranget tayo nga awan masayang abala. Ken, agawan tayo ti amin nga armas, dagiti mapatay tayo apasurot ni Senyorito Brandon. Nalawag ka di dayta kakadwa. O sige, panahon kayo pa dito itatang. Kasalitak lang ni Nanang. Nakita kami na bimangon ito eh. Naglaw ko itaya kasla agsinsin nung bat kayo kini Bruno.
Ay na, di kayo matla makapagkinaawatan ang... Dahito iti ibagat kada kayo nanabarang. Saan kayo ang makibiyang? Noan niya ti madlaw yo. Agulimag kayo langan. Ay, gapat. Lading itak. No napabainan kayo nanabarang. Saan arumbang amaamuan nyo no niya tinagsaritaan mikin ni Bruno? Amangan numaylawan man ti dilayo. Ay, Kasi di na ibagak kada kayo ti atap ko nila kay Emiliano ti Caballero. makonsensya at no malagip ko dayta. Nabuyak no kasano ti panang parigat ni Doña Margarita kini Emiliano. Kaya't yu kadi agapo kada kayo. Kat patayon ni Senyorito Brandon ni Bruno. Nay, kaya't nagsakonsensya na. Panawan kayo manlangan. Anya nga tati nagsaritaan dagamat ken Bruno. Tasaan na akayat ama-amwa. Papo kadagijay nga agamba nga Esmeralda ken lakay Emiliano, nalipatak pa'y kinanabagan no nalpasan na nagaikan ti kalandaan. Oras siya. Nalipata ka din na magkinikabat. Itailangan na lagip ko. Pinayabak kininabarang. Gapoy ti panang kamagyo ken ni Emiliano ngayon turong iti kabalbalayan. Saan ang nakapagtrabaho ang nagmalam? Barang! Ada at dito'y kusina, senyora. Apay ka, day. Umay ka ditoy! Anya ka apay! Nalipata mong timbili ni Brandon ken kangayabam ni Gabat? Umayan, igabat, senyora. Naimbaga bigat yo, Doña Margarita. Senyorito Brandon. Nagaikan ka di matlangan dagiti trabahador ti kaledaan idi kalman? Wan senyorito, maarado itangal daw. Kalpasan na, may saruno ang mamulaan iti unas. Awan nga rod trabaho dagiti daddo matrabahador ang naggaay kiti kaladaan? Saan na may bibusan ti trabaho iti asinda, mama? Agsibog da ka dagiti unas. Ken, magaikan da. Binagaan nyo kumaday dya ala kay Emiliano. Asaan pa'y lang agtrabaho iti asyenda? San ka diada kayo tinakisarita kinila kay Emiliano? Saan na mas sa kapol nga ibagak na ita? Nawayada a pumanaw no kayat da. Napigsakan sa amatan Bruno. Amangan no, kayat mo ti sumurot kanyak. Amang bantay, ti pan nakarado iti nagaikan na kaladaan. Anya ko matirami rin ka Talaga natuso ka. Makamu ka, no di mo kayat ti agtrabaho. Di mo ammo, asisi man na ka ni Senyorito Brandon. Kat sikat ti pagpupungtutan na. Mabila nga ron, alag ti pagtog ko. Nabayag paikit din na Jack naging sayo. Malagip ko gayam. Natayon ti Caballero. Ngem saan nyo pa'y anasarakan tinakaidulinan nagiti na samsam nga armas. Natangkan ti ulbod dagiti trabahador Bruno. Anya tinakalagipam iti dayta. Nagsayang nga ron. Amangan numausar dagiti nga armas apang laban da kada tayo. Datayo tagin sayo, ambot. Babaan ti punyal kan tali. Sige, sikat ti umuna dumarok. Agsangga aklaan. Mabalin mo paggidanan ti mo magsol. Kinda pa nakaramat mo iti tali. Ambot, surusuruan mo saran ti kanigid mo. Masapon nga agpada na pigsa ti kanawan kan kanigid atakyak mo. Dandani ako na. Nunjak pinarta ka ti naglisi. Kan nagtulid nga madayo. Amangan no na silwan nakon. Ay, apo, dandani ak nagikis itikigtut ko. Ay, kung takno may pagsulitayan ni ambuti punyal ka ni Esmeralda. Ay, apo, napagganda ito, ya panagin sayo da. Kasla pudno mo nga minay, nga agkakabusor da. Anya na jay.
Kasla, adanadlaw ko sa badi at tao Ay, amangan no, nasurutan na kami dagiti pasurot ni Senyorito Brandown. Kat, sisiimod na kami. Naud-udi ni Ambon ang nakipaginsayo kada tayo, tatang. Ngam nasigsiglat pa yan, ngam nagitidad duma kakadwa tayo. Kaubingan na ngamin. Naritaon itirigat. Manupay lati tawon na idinasursurwanan nga agarado iti pagmulaan iti unas. Kan nagdakkel ti bagina, tatang. Ang balintulakit di ama ingel aman nakikupat. Isunto ti sumukat iti kabalyero ang nasiglat ken maingel aman nakikupat. Esmeralda, adya day tasugat iti takyag mo. Nakaraisan sa mo iti punyal. Nasugatan iti natadem abulong iti panagtulatid ko itay, nanang. Ay, makapakintayag nga raw aboy-buya ti panaging sayo yaw. Ay, napagkad. Kas napod numot nga agraragot kayaw. Ulitak manen, agkalma ka Susana. Ay, huwag gayam. Uray taanda ni ambot akadwayo kan Susana amang ituloy amang dait kadagitibado tayo, Esmeralda. Ikuyog ko dagiti kakadwa tayo nga agpukan iti maaramid atalay. Napuskol dagiti magay iti dayjay apasait. Sige, tatang. Masapol tayo at talaga titali. Ay, huwag kayaw. Ay, adda nadlaw kaw, nagkarasakas iti kasamkan. Amang ano, adda nagiti pasurot ni Senyorito Brandown amang sisiim kadatayaw. Anya? Apay nga italang ay bagayo, nanang. Ambot, ingkaalaan niya ang ano, iti nakaigalutan na. Darasam. Ay, Susana, amangan mo't no arapa at mula ang dayta. Nakapimpintas akong daway pa ng paltog ko kanigabat. Napaslek ang makisarsari tayo iti maysa kadag iti driver ti traktor. Ang mga aralo iti nagaika na kalugdaan. Nalawad na ito yung radwan nyo. Iso aparta ka nyo tagkaraw. Kahit ni Senyorito Brandon, amay saruno, amamulaan iti unas da ito eh. Dahito'y mo't nga rudan ti kanibusan ng gabat. So magmamanula nga agpa ti buat mi. Bruno! Ano yung teraramidom dita? Kagadwa! Adda masarap ko akabusor! Kabusor ka no? Masino ko ba? Natayan ti kabalyero. Inasot na ti paltog na. Amangan no siyak ti bagbaga na akabusor na. Unaak! Anya ay ati mapaspasamak kin ka, Bruno. Dudya kasintado a pumaltog. Tinukkawan na kakumantidak kalakarasan. Naunaan naklahay nga pimaltog. Nakasaganak a pumaltog itayan. Kunam nga ta. Diyak nasiputan ti panang sirig mo iti paltog mo. Anay torong kanya. Anyat sa sawam. Talaga amang lilipot ka, Bruno. Kunam nga ta masikapan nak. Anya nga tano si kati pinaltuga kitay. Tauray tinukkawan na kanti karasaan. Saan ka di pa yarimwar ni mamay ti kwarto na? Nanabarang. Rimwar itay impakaamok nga umawawag ni Doña Silidoña Senyorito. Apagbit lang ti panagsarita da. Sa simreken iti kwarto na. Danunag dagabat kan Bruno itinagai ka nakalitan. Ibagam tulatan kini mamano sa dino tinapanak. Nay, Senyorito. Rimwarin ni Senyora iti kwarto na. Kasaritak. Ingkabilinon ni Tarok ang mga yab iti kadwana. Takadwanda. Taltalo kayo mat kadamanong tamyan kan manong teba na nagsubli, tatang. Nam ado mo tinaalayo ang matali. Gisla-gisla at dagitoy sa maibilag. Mayupar to pa iti danom tapno nalaglag da. Adayo lang amin ni Jewaeg. Kaya't mo asawon, Emiliano. Agbayag tayo pa'y dito. Subyan mintulatang kadadamyan kenteban dagitoy. Kasapulan tayo ngamin tinalalagda at alay, Susana.
Ay napaw mabutbutungak. Amang ano, adda na kasi kada tayaw. Nay, anya ti bagbagram kininanang mo, Esmeralda. Awan mo tinakita may ataw iti kasamakan. Amangan no parpar matalahan ni nanang ti ibagbagana. Lakay. Anak, garaig iti kabalyaw. Nay, amangan lo ni angalo tinanggag mo anak karaigay. Ay, Esmeralda, sa dino ti yan ti kabalyaw mo. Iti dadya, pasitin nang ipaaraban ni Ambot itay, tatang. Ha? Ay, adagturo nga kabalyo dito. Ha? Aglingat kayo ti dayta akayo nanang. Katwa, isa ka na yung dagti pagtugyaw. Ay napaw, amang ano dagiti pasurot ni Senyorito Brandon. Ay apaw, Emiliano, dayto yun ti kunkunak nga amangan no masiiman na ti panangin sayo yo. Saan tayo nga ipalumos ang makaasidagda? Ay napaw. Samtan tayo itibala. Saan, tatang? Saan tayo agdadali ti bala? May samat akabalyo ti sumungat. Ambot ka doon na. Isaganam ti punyal kang tali. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Senyorito, may kaigayam dito eh. Nagdakkelan dayta akarasain, Bruno. Asintado tinang paltog, tanaulo. Sakti nakapaltog iti dayta karasaan, senyorito. No jak ko man nasiputan. Amangan no natay ko man adagos ni Bruno at tinukkawan ti ulag. Talagang asintado ka, Gabat. Wanya, Bruno. Utang mo ti biyag mo kinigabat. Senyorito. Talaga nagbaling ka nga inutil, Bruno. Sige. May daras. Di pa nakarado na ito yapasad, Gabat. Isumat yung baga kadakwada, senyorito. Sige. Buisitak iti dahil agapat. Isuman ang tinagbali ng bida. Ambot, inkayaban naman nung damyan kan manong teban. Ang titinulong tayo mang sawar iti kasamakan. Ha? Dayjayan ti kabalyo. Masapol ang makamatak. Agsakayak kini ang alo. Partakan kag taray ang alo. Kamatan ta dayjay. Naskan ang makamatan ta dayjay nakakabalyo. Ay apaw, kung nagtupay ka at asisi imun na tayo dagiti pasurot ni Senyorito Brandon. Ay napatayon na tayo lakit day, lakay. No saan na ko mga ingawin? Tinulungak kumadadamyan anang sawar iti nakasakay iti dayja akabalyo. Kunan ni ambot nga agmay-may sa kanumait. Kat ni Esmeralda, kinamat na ti kabalyaw. Hey, kasanaw no palabog laeng dayjay akabalyaw lakay. Anya dayjay na kanalbuong lakay. Ay apa, pinatay ng samot ni Esmeralda nga anak ko. Ni Bruno mo't gayam ti dimteng nga nakakabalyo parang. Sa dinungaro din di ayan na. Si marunumot tan kanyak, senyora. Salbag. Natay lang arudan da niya kabalyero kasla makikitak pa ilatira raot na. Nay tagaya man ni Bruno, senyora. Senyora. Nanamarang, yalanak man iti danom. Kunamla na sino ka nga agbabaon, Bruno. Di ka pala nagdiretso iti kusina. Inkabalangan niya laan iti danom barang. Sige, senyora. Kunak man no nagkuyog kayo kan gabat, Bruno. Un gayam, nakitam ka din ni Brandon? Uwan, senyora. Iso tinang ibaga nga gawin ako. Malagip ko gayam na gitar mas anasamsam. Saan mo ngay palagip? Natay lang arodan di kabalyero. Agburburek pailat darak. Dita ka man langat. Masapo lang maalak dagi diyang armas kan bala. No ilimlimang da Esmeralda kan lakay Emiliano. Saan talakit di ang makapagkadkad kanya?
Uray agkakadwa kami pa yun namang busor kada Senyorito Brandon ken Doña Margarita. Akas iti plano. Ayan ako, kung naknoan niya tinapasamak kan. Akim, hanya day tagarumyan iti takiag kan tingid mo. Natnagak iti kabalyok. Gapo iti panang silok iti dayto a kabalyo. Iguyot na ngamin. Ay, day talaki din tinakaisagsag makam. Labang akabalyaw. Kasla adda nakakikita akon iti daytaw ya. Kung naktupay katamalasin niyo, tatang. Dayto iti may sa kabalyo a pagsaksakayan iti ti kabalyero. Agam kasanaw anak kadanon ditaw ya. Dayto ti pagsitsida awak. Ay, agdwa-dwa aklakat nga rod. Amang ano sinibiyag ti kabalyero, tatang. Anya? Agam, saan ka day? Aday ta apadupa tinakaikalian ti bangkay ti kabalyero. Uy, nanang. Panakasurat di ta tinagan ti kabalyero. Ngam saan tayo matanakita ti bangkay na? Kaya't tsuka di akut-kutan tayo ti tanam ti kabalyero. Tapno mapanagnakan tayo no natayan. Ay, saan, Emiliano? Akin inanan ti kararwana. Saan niyo kuman asingaan? Sa balikan ti malagip ko, tatang. Adda ka din nakita yo iti kasamakan? Awan Esmeralda. Mabalin nga awan nakasakay iti dayta a kabalyaw. Oray kas kasano. Mabang-ahan ni nanang. Saan pa'y anaduktalan dagiti pasurot ni Senyorito Brandon? Ngay naramat tayo dahiti apasot ti asyenda apaginsaywan tayo. Pumanaw tan diti kaban. Ngam santa pa nga agkawi di Jebilia. Kahit kwa sarong karan dagiti trabhador nga gagait. Kadagiti nakadakkelan nga oras. Da tayo kadilaan, senyorito. Saan? Da kayo amin. Sumurot kayo kada kami kan kaban. Sana masapol abantayan nyo dagiti kararamid. Natayan ni kabalyero. Mapantay nga rodan, senyorito. Sige. Hey. Sumarulo kayo kada kami. Kaputi pa nakatayan ti kabalyero. Natalgad ang tinakam ni Senyorito Brandon. Ni Esmeralda kan lakay Emiliano laan ti problema na. Dayta ti kayat ni Senyorito Brandon. Masapol ang magaikan ti baet dagiti unas. Tapno saan ang makiinagaw dagiti ruot. Ken masapol ang nadam aglatta. Saan ang mabalin ang matikagan. Tagto bumutla dagiti ruot. Saan ko ang nakita nila kay Emiliano? Amang ano na ginana? Nung maamuan da ito ni Senyorito Brandon, makagura lakit di. Naimbag na nagawid tayo matlaan. Domingo itong tikat. Katlanok ngagpaili kami kinanang. Nabayagan asa anak asimok na lit simbaan. Amangan lumakadaan na dagiti pasurot ni Senyorito Brandon iti katurturudan. Ket maduktalan dati panagin ensayo tayo ijay. Ay, nabaybay akpaykit din ti umatayo. Naimpaktasan pa'y anaduktalan ni Senyorito Brandon ti panangumatay iti dayja kalintaan. Oray maamuan na Esmeralda. Adayon apaset ti asyenda. Tawid ko iti day ditatang dayjay adaga. Amuy mo tanti kinaagom da. Nunasken ang makipinatayak. Makipinatayak. Gapulaeng iti dayjay adaga. Domingo gaya mintong bigara. Masapol ang matamus pusak ti makarwar iti bilya. Kasaritak na Esmeralda kan lakay Emiliano.
Aramatak ti utang daan na imbaga nakam kanya. Tapno ibagada ti nakailam mga nagtiarmas. Kan alukuyak ida ang makikadwa kanya. Naimbagan ka man ngaminan, Bruno. Ah? So analaing ka man ngaminan nga uminom iti arak. Nasalimsim nga rin ti Sardam. Maslan makatuturo. Nakaululot tilang awit ay malimum saan mo't nagtudaw. Kanya ti pagayo kanya. Apay nga nasit gandak. Nakita ka nga raw nga agin inom. Kanya problema. Saan tak man nabibiyangan? Basit mo't gaya man tinabati. Ibusak lang ganda ito eh. Kalpasan na, maturog ako. Madlaw ko. Nasidag ni Bruno kada kayo. Nalaling pa'y kidin ngam siya. Saan nagaputan na tayan ti kabalyero? Baybay amlat tanda kiti nasamsam nga armas, Brandon. Saan mo nga mo, nagyat pang panggapan dagiti trabahador? Kaya't da tayo alabanan, babaan ka dagiti ang armas, kasta? Sanda ka ba ilan dagiti pasurot ko? Bayan nyo, tapag tignay ni gabatin tumigan. Kat anya tarami din na butbut nga na dagiti trabahador? Injayaan pa'y ida ti dakulagatan. Malagip ko dagiti kadwa ti kabalyero anang raw ti tirancho iti. Dahil lang nga pagtang tinakaamuan tayo, ngadda ka kadwa na. Ngayon malipod na tayo ti kabalyero, saan damutan ang nagpadpadlaw. Kanya ka dito oras ang Esmeralda. Nagsapakan nga yan, nagrieng. Papanantayo ka di ba, Nay? Pasado alas 3 nga tanay ti parbangon nanang. Nalipatan yung samot na din nagtutulagan tayo, di kan man. Ay, Domingo gayam ita. Gapo iti pan nakariribok ka o nalipaatak pa yun ti aldaw. Pagkalmaan niyo, tinakam niyo. Masapo lang naturod tayo asumarangat, ikan niya managuntaway. Anak ko, awan gaway tayo. Piyaklaan ti kayarigan tayo. Nabidag kan adaw ti pasurot da. Iso ano mabalain. Aging nga awan pa'y tidake sa napasamak. Kasi ti ka na nga ibagbaga ni tatang. Uray rinat, makapuling. Ngam saan pa'y laaday tati panunutan niyo? Alahin kay katagdigosan. Ay way, ni tatang mo gayam. Karura na laang. Nabayag nga minan na nabaybayan na di umatayo. Esmeralda, magmagag mo da jay. Nes, La dito iti pagturungan ti danapag ti kabalyo. wag. Ay na, parbangaw na. Agam, saan da tayo lata nga inggaan, anak ko? Si kamat kaya manong Bruno. Pinarbangan mo matantimay. Napimpintas ka man gaya man, iti parbangon, Esmeralda. Ah? Agaya mo ti kinabanglom. Pinarbangon ko tinagtikos. Tagpaili kami kananang. Nabayagan na saan kami anak imisa. Talaga religyosa ka. Uray nakadadayo, anusan niyo. Namin adun anay liklik kami iti pagkat. Gapo iti dakkel pa nagtalak mi kini Apo Diyos. Adamay saan nalipatam. No sana gapo iti panangpakda arako ken ka. Tanya ti kayat mo asawan. Dahita ka diti ka Adam. Talaga aday ta tirantak. Masapol nga agsubad ka iti naimbaganakan. Talaga arino ti panunot mo, Manong Bruno. Amukat asabali ti pampanonotam. Sandak akabusor, kadwadak. Ibagayo kanyak kinangilimbangan nyo karag tiarmas kat agkakadwa tayo. Saan nakangalilawan, Manong Bruno? Saan ka pilitin ita? Ikan ka, iti gundaway nga panuno. Saan kumaan nalagip ni mamaday tabanag? No saan nagapo kini Bruno, gabat. Iso akait ko akadwaam. Makamu kayon amang panunot. No kasano ang mabirukan nyo dagiti armas. Aging gay ti pimusay ti kabalyero, senyorito.
Saan tayo nga amo? No sa dino tinaglumangan na. Malagip mo pa'y dagiti kadwana anang raot iti rancho idi. Uwan, senyorito. Saan tayo nakikita dagijay? Saan kon nga detalyeno anya taramidin nyo? Makamu ka, ni palubos mo ani Bruno ti makapanunot. No kasano amamuan nyo ti nakailumangan dagijay nga armas ken bala. Saan ko pa'y mata nakita ni Bruno gabat? Itay pa'y lang kami na bimabaak. Adang amin imbili ni Senyorito Brandon. Kat dua kami kini Bruno ngagtignay. Amangan no pimanaw ang nasapa. Dagiti gwardya kumaa ti pagdamagam. Inakman nga rod damagan kadakwada na nabarang. Ang madamdaman ton, umuli ak pa'y labiit. Dumanon kanto garudan. Awan ni Bruno iti pagididaan. Diyak ngamin nasiputan. Panag ko na. At nalimod nga aramidan ni Bruno. Malagip ko manan. No kasano anasakbayan ni Esmeralda. Ti panangkem magmikumakang kwa na. Hanggang madoktalak tumatlaang ti palimod na. Saan ko nga ipalubos? Anasiksikap ngem siya. Natangkan ni Esmeralda. Ngem sana mabalin na jak agbaligi ti plano ka. May samot dayjay alakay Emiliano. Nalipata ka dinamag no sa dino tinapanan na. Ya! Nakaadayo ako na. Nayaw-awanak sa paikit din. Kaslay talaga makadano na dito eh. Pantagayam nalawa akalidaan na itidayta kaset. Kaset pa'y nga pati asyenda Margarita na ito. Kakay-kaywan itidadya kaset pagkatao nila kay Emiliano. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay palubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Oh! Akal na ka ng Oray, nakadayo tayo. Kanawan pa'y puot ni tatang. Kaasimot ni tatang ko. Limlim tagtintiro abagina. Oray, tiro pa na. Nagrangkas talaunay. Itala mariktak ti panagkintay ko. Kasladyak mamati. Ana iturid ko ngay naramit ti kasjay. Kapoy dayat ko may salakan ko ni tatang. Diya ko napanunod. Di mapalin na mapasamak kanyag. Sinurot dagdag iti pasurot ni Senyorito Brandon. Kasamitan. Amo ko na. Sumyasak iti dalan. Manglintig ako na. Masapo lang makadano na kung iti palay. Lunaskan nga ilumon ko pa ilang datatangkan na ng aramidak. Narugi akong dahit. Uy, masapol nga tuloy ko. Iti dahit tapasat ti paglaak. Di tati pagrantangalo. Kakadwa, kilata nagpukaw ni Esmeralda. Kunak man no na siglat kagabat. Muling-ling kamat gayam. Kakadwa, medyo yung Esmeralda. Pantukan niyo. Mas pasaksakan na kapal pantukan. Amalo, parta ka pa tagtaray. Di kabalyero? Kabalyero ka no? Kat ka na tayo ni kabalyero? Kakadwa, aglibasan. Umaatod tayo kay kabalyero. Aguri ka.
No ti kabalyero ti karangagat na ti pasurot ni Senyorito Brandon. Sino da ito'y sumungad? Nagadot ti pasurot ni Senyorito Brandon. Kas na saan mo tanong ay may sa ti karangagat niya? Kas na nagtutunga ti direksyon da kiti kanal buong. Saan nga ta? Amukan. Ay jay kabalyero. Sinsinyasan niya. No kasta. Ya! Parta ka mga lo! Makaliklik tayo! Makaliklik tayo ni Tipagad! Ya! Kaya po, ad-adan tinervyos ko. Gapo ka dagiti di agsardaya kanal buong. Ay, kasla na iramraman mo ito na damyan kantiban. Ay, Diyos ko. Daytoy ka din, ti ka ni Busanan, May. Da Esmeralda ka ni Emiliano. Kanya nga dati napasama ka na kwada. Ay, Diyos ko. Mariknak nga kapsut ako, Nay. Agpaparawak kayo ni ti kasasangit ko. Ay, kanya nga minanaya. Daytoy ang mapaspasamak ka na kami. Dahil Senyorito Brandon, nagbaligi matla ang dagiti pasurot na anang isalakan kan kuana. Ang ni Esmeralda, anya nga tati napasamak kan kuana. Saan mat akadwa ni Senyorito Brandon dagamat kan Bruno? Ang sakit eh. Kapag na ka. Hoy! Inyat mo lang langan nyo. Asibayin na kamag na. Senyorito! Kamay! Inyat ibagam kanya. Kaya't mo tasikat ipagpupungtutak ha. Aglisi ka! Pasal-sali ka iti dalan. Pumanaw ko nun di mo katagugtaran ka bakit ba na? Saan kayo agsayang itibala kakadwa? Saan tayo ana sa ganaan da ito yung mapasamak? Nagsiglatin da ita kabalyero. Naknunat tayan. Panagkunag. Saan amay may sa tikarangrangat ni? Asino tagitay? Amo ko na niya taramidin tayo, kakadwa. Tagikarwan tayo da iti trabador. Aglalo ka da Esmeralda kanila kay Emiliano. Uluyan tayo dan. Bruno. Hiraman tayo ni Bakat Susana. Iti dahi tagun taway, siyak ti matungpal gabat. Mapantayon kakadwa. Agturong tayo ti kabalbalayan. Kapilitan asurutak dagiti kakadwa. Kanal buong. Adda kalaban mi iti dalan nga agturong iti kabalbalayan. Saan pa yan nagmaumaw ti pungtot ko kapo iti daya na pasamak, Brandon. Impalubos mo kit din nga bakan na katimay sa lababay. Nagbalin ka din nga inutil, ha? Saan nag-inutin, mama? Saan? Saan bang katabugkawan na ko na? Ha? Timpadak. Ha? Saan arumbang aratay tagsinupyata? Naklat kami itinaramid ni Esmeralda. Nang doon na kanya. Yung dakkalabid do't tinaramid niya. Saan ang mabalin adyak makabalas? Sumang kamulunglong dagiti pasurot mo. Nudyak pa'y binugkawan nida. Saan daan nagtignay? Apay, ayan dagabat kan Bruno. Kinamat da Esmeralda. Sandat ang makaliklik na gajay. Ituloy ko nga uluyan da ala kay Emiliano. Kasanon da yung Esmeralda kat pagpatayam launay. Saan ko ang mapakawan ni Esmeralda iti naramid na, mama? Saan amay may sa ti babae? Masak paya patay. Pagpapasak nga mo na. Anyat mapasmasamakan ka. Awan, mama. Mapanak pa ginana. Ho! Ho! Kakadwa. Aging gatayo pa lang dito. Nga magsipot kayo na imbag. At dalang iti asidag tayo ti kabusor tayo. Saan na nga ipalubos ang makastrek tayo iti kabalbalayan? Anya karot di kahit mga ramidin tayo. Panagkunak, agsubli tayo ni Jebilla. Tapno ipadamag tayo kini Senyorito Brandon tinapasamak. Masapol ang maamuan na asibibyak ti kabalyero.
Sigurado ando saan na tayo ni Senyorito Brandon. Kaputan na paluspusan tayo na Esmeralda kan kay Emiliano. Gapo iti pan nakibiyang ti kabalyero. Saan tayo anam namaan da ito'y ang mapasamak? Si bibyak pa'y gayam ti kabalyero. Sana mabalin. Kakadwa, ituloy tayo ti mapani ti kabalbalayan. Hey! Ha! Ni Bruno! Napaltugan! Kakasibot ni tatang mo, anak ko. Nagbinatlag ti bagina. Nagbalay pa yan ti dara iti rupa na. Taranggas talaw na inanang. Aging gaitawan pa'y puot ni tatang mo. Natay samot na Saan nanang? Kumang angas. Makapuot tumot langit ang madamdama. Urain tayo lang niyambot. Anapan na nga la itihagas ka dagiti sugat na. Naimbag nakit din. Tanagsardangan dagiti kanalboong. At adama ng tinervyos ko itay di agsarday dagiti kanalboong. Diyak amo no asino ti karangrangat dagiti pasurot ni Senyorito Brandon. Ngam no saan aga po kadakwada. Ang mga no nagbaligi daan ang kamagmatlaan kada kami. Bidaon ko itay dadamian kante ba na magtulong kada kayo. Saan kumat anak kita idanana? Anya, ay, abangan niya mo tinapasamak da. Na isang makdaga po kada kayo nga agama, anak ko. Pagkalmaan nyo lang terik na yo. Patid ka rin nyo tinagam nyo. Datayo ti mga bak. Naimbaglakid din tapi nalubusan da ka anang yawid ka ni tatang mo. Ngawan ba't na ka sa napasamak ka anak ko? Nanang, adda kayat kung ay baga kada kayo. Ngam ang mga nusan kayo nakasagana. Andyan ay ta anak ko. Manang, makaputan ni tatang. Emiliano! Tatang, Emiliano! tatang. Ay, aga sa asuglaan. Uwain. Agalan na lakit tidak kiti sugat na. Tani, nagkidamanan. Esmeralda. Andyan si ko na makayat mo nga istoryahan. Anya, naiturad mo ngay naramid day ta, Esmeralda. Kasanod no, ay anak ko ay adandanikan na isang mag. Saan ko na pinanunod? Noan niya ti mabalin na mapasamak kanyak nanang. Basta ti adday ti panunod ko kat may salakan ko ni tatang. Diyos ko. Sano diya kinarami ti kasyay? Kat nagbaligi dalakit ti. Itidaka sa panggap na kanyak. Nang runa ni Senyorito Brandon. Saan nga agsarday di pa nagkabak-kabak anak ko. Kasla arapa-apaklatan na pagamuan tadumtang dagiti magpatay ka na tayo. Nairugi kong dayto eh. Masapol nga itultuloy tayo nanang. Saan? Nabilag na anak ko. Adoonay ti pasurot na. Nanang tenggandak. Gustong day ta apa nagbutbutang nyo. Noan nyaman ti mapasamak. Masapol na nakasakana tayo. Uray pa'y maipatli ti biyag tayo. Anya ti kunayo? Nalibasan na kayo ni Esmeralda? Itinto ta babae lang. Let's go. Senyorito, no saan kuma aga po iti dayja kabalyero? Saan kuma ang nakalibas ni Esmeralda? Anya? Kabalyero, di magbagama! Puno di magmagani ka pa, Senyorito. Masiglat ilong ko. Naguli mo kayo. Kaya't yun na kay ti patay ka doon. Senyorito, saan niyang ipaturong ti paltong yung kanya? Saan lang si ka ti patay, Bruno? Uray ni gamata. Natayon ti kabalyero. Sa ibang gayo ng isot ng lapad ka na kayo. Senyorito, saan kayo ang mababalaw? No saan kayo ang mamati? Liniklikan na kami ni Esmeralda. Sa kilat ang nagparang ti kabalyero. Ngam natayon ti kabalyero. Kasano ara pasama ka si bibiyag. Diyak mailawlawag day tabanag. Nasiglat ti kabalyero.
Napartak nga umakar iti pwesto na. Impilit ni Bruno arumaot kami iti kabalbalayan. Ngam, tinambangan na kami. Pag may salahan, idinto ta nakadado kayo. Da ka din nasugatan ka na kayo. May salahan tinasugatan kada kami, senyorito. Kan damgis lang. Nagdalang natay ka na kayo. Patayin kayo. Amin! Maigkatanak pa lang nga po iti panang parusok ni Senyorito Brandon kanyak. Yun to, ti barukong ni gabat ilang danugan lakin ko na. Saan arinik na? Natangken at talaga ti bagi na. Saloy mo ito. Bruno, Oh, apa nga nasit gandak na nabarang. Anya ti bagayang. nangag ko nga menti nagsarsaritaan yung kadagabat kan Senyorito Brandon. May pagap iti kabalyeraw. Puno ka de, si bibiyag. Panawan dakman. Saan kayo ang riribok? Masakit pa lang tirusok ko. Kasi maringatan pa lang agangas. Adupay ko matikayat ko adamagan. Mukha niya nga Esmeralda ti kayo adamagan. Dandani ka pinaisagmak gapukin ko na. Adan to aldaw ti kabalyero kanya ka. Naimag ta si bibiyag. Kat siyak tumot lang ti mang pataykin ko na. Nakababain lang arudan ti inaramid ni Esmeralda kan ka. Ita, sa bali man ang dito a problema. Nabati kayo anatayan ti kabalyero kat si bibiyag mat gayam. Sa anak pa lang nga mamati aging kay tijak bapanagtakan ma. Nusandak kumalinapdang idi amang pakali iti tanong ni kabalyero. Sumardag kan! No saan at ti kabalyero ti nakarangat dagiti pasurot mo? Asino nga ro dayjay? Mapanagnagak to inton bigat. Sige, sumbre ka ko na iti kwarto ka. Oh, Masapol na maturo ka kita arabi. Tainton makariingak nagsapa. Agtignay kami. Nupudno si bibiyag ti kabalyero. Masapol amatay. Matay! jak pulos bagustuhan dagiti mapaspasamak. Sana mabali na jak may balas tin ramit ti Jeng Esmeralda. Babae lang nga nagbasak-basak dito Villa. Emiliano, makapuutan Emiliano hanggang magag-asong balata. Kaya po, nakakaasiti lang at asawa. Kung nagnusahan nga agbiag pa'y. Emiliano, agyaman ang tanang kapuot kan. Salino. Dahito'y ayan ko. Ha? Abay, saan mo ka di amalagip no at niya tinapasamakin ka? Susana, ni Doña Margarita linatigunak. Niya, Apay nga ada ka dito'y ni Esmeralda. Amangan no anya ti inaramidan ni Senyorito Brandon kenkwana. ay Diyos ko, apay na kay, saan mo ka din amalasin? Ada tayo dito'y balay. Nasikat ay nati panagkitak kay nakapsota ka. Sige, ituloy mo ti agin analakay. Itong bigatin nga istoryahan ni Esmeralda, no kasanaw ana isalakan na ka. Namanlog akong kabat. Sikat ti sumublat nga kali. Hinutil kayo. Nang runaking ka, Bruno. Sige, nigabat ti para pala. Naglaka ka mabambandog ngagkali. Agtugaw kalatan, Bruno. Siya kun ti para kali kan para pala. Uray ta na unagan tinakali tayo.
Dandani tayon madanon tinakaikot-kot ti kabalyero. Mabit lang. Nasurok pala makabulan manipod na tayo ti kabalyero. Nalang abtay ko man Oh, natangkanan iti daytoy apasat. Dito'y ti pagpatinggaan tinakali. Ngam, awan mo't makitak abangkay. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, ikituloy iti tampok nga istorya tayo, dito'y laeng programa tayo, Iloko Love Stories.